Hai ripengrang, indakemingna dingtangmancha rimchaksoa, indakemingna iani vlog video-na. Indakemingna da·ode, ai, anga da·ode somoirang dakpile chingket ong·achim. Da·oba maharirang re·baenga ching nokonade. Indakemingna da·o maharirang re·bagenchimoba anga ia biapo ia dingtangmancha manderangni agania paragliding ine aganamo. Paragliding biapona anga angni emosako rim·baachim. Indakemingna bia name dakede an·senge kusi ong·e dona gita man·jaha. Indakeming da·ode bia adita an·tangni vlog-rangona tariahamo. Vlog-rang tarijok, indakemingna da·ode bia matchotjokmo. Indakeming matchotemingna da·ode tian rest ka·e dongenga. Indakeming dikdiksa aba vlog ra·na gita am·enga. Nikgiminde nikman·aha, angni bang·abarang ia nikman·jok, indakemingna da·ode ia ka·machiko anga bisong ka·machiko mesokatna gita am·genchimoba name dake clear ong·jaha. Maini gimin clear ong·jana nibo, aram dake nikaijok iachi ka·machiko nikgenchimode gurirang bilongen dina aro gurirang dinemingna nikna gita man·jajok net-bo na·songmo. Bilongen gurirang dineming man·dikjok. Uni gimin ripengrang, angna sokba dongeming uko bilongen enjoy ka·e rona man·diljaeming gisikode duk ong·jok. Chong·motan na·songna aganatman·aha. Angni ma·gipani accident ong·emingna ja·bi·aonin aro indake angni ma·ditangrangko noko a·sel obosta ong·ani gimin manderang bang·e bang·e mijalba garisa angni chingni maharirang re·bajokma, na·songna ukon mijalba mesokatjok. Salantian continue dakpile serious ong·ode ong·ja, indakeming ja·bi·ani gimin, kali ja·pani ja·agreng bi·ani gimin, indakeming angni aini sakoba da·al manderang nina re·baengachim. Indakeming anga jekeba ia angni mosako ia songare sepang ong·ani gimin aro chingni bang·e chel·jani gimin, biaprang name dake tarikujagenchimoba biapko mangmangde mesokna gita rimbajokmo. Indakemingna ia atchu Ometni Atcharamsongkoba rimangdile mesokna gita am·achim. Dakoba somoirangan apchangket ong·enga, dakpile apchangket. Indakeming man·genchimoba rimange mesokdilgen, man·jaode madakkugen. Indakemingna mijalba uchi Rongmagdilchi re·angdilna gita am·achim. Rongmagdilchiba re·angdilna gita somoi man·jajok. Maini a·selna da·asa agangimin gita somoi bilongen apchangket. Indakemingna choljokate re·baa drasan ong·aijok. Indakeming man·jahamo. Ripengrang, indakemingna ia angni vlog video jerang chaka, jerang niengachim, na·song sakantiko bilongen mitelbeenga, ade gisik ka·tongonin. Indakemingna ripengrang, na·songna aganatgen. Nama video-rangko aro nama vlog-rangko ra·baemna mesoknade man·ja. Aro dake angni channel-ona namnama video-rangko ra·bae tariade man·ja. Dake ong·genchimoba anga chanchia skarang anga bang·bataraniko check ka·e nienga. Angni ripeng skarangde angna batede dal·bata. Nima angna batede dal·batgenchimoba angko bang·batan views ka·tokenga ine nikna gita man·a. Angna batede dal·batgipa channel-rangni video-rangko nisoem angni video-ko nigen, angni vlog-rangko nigenchimode aditan angna support ka·enga aro angni video-ko namdakenga ine bebe ra·a. Uni gimin komigipan kra·gitan aba views man·a gitade kra·pajachim, indiba views ka·e on·tokenga sakantian. Indakemingna ia angni mosakoba kan·dike mesoknamo, ia ka dikdiksa mesokatgen na·songna ia. Iakon anga rodilna gita chol man·jajokmo ripengrang. Maina ia dingtang dingtang cholrang biaprangchi adita chingni ia dake ching angni area-o donggipa kra·gitan mingsing kal·gipa je biaprang ia biaprang dongachim ia Rongmagdilgipa Rongmagdil aro indake atchu Omet Ramkeni Atcharamsongkoba rimangemingna mesokna am·achim. Da·ode somoirangko niatgenchimora man·gen man·jagen aganade man·jaengaha. Uni gimin ripengrang, iasan ong·genma da·alni vlog video-de. Indakemingna dingtangmancha ia angni mosa Christmas an·a biko kamata. Christmas an·a re·bagenchimoba bilongen da·ode an·seng kusi ong·e dona man·jajok. Indiba chinga bilsi bongani ja·mano chinga grongna man·eming bilongen Isolko dingtangmancha mitelna namen kusi ong·bejok. Chinga ruta somoionin chinga grongna chol ra·achim. Indakeming man·jaha. Indiba ia chango chinga gronggrime katchana gita man·bejok. Uni gimin na·songba ianiko angni mosa Sangkan Marak vlog-ni video-ko niksona gita man·gen. Biaba aditakon iano biapona re·bae tariahamo. Adita bia camera-ko ra·e dongenga. Indakeming bike ra·bana man·a. Bike ra·baeming chinga iano re·bajok. Uni gimin agangimin gita ia ka·machikode mesokna gita man·jane ripengrang. Indakemingna namen mandikade mandikalaha, mainanoba ramarangde dakpilede namkuja, mainanoba kakketko agangenchimode ramarangko pitch road ong·kuja, aro ramarangko pitch road ong·jan baksana ramarang bilongen buringrang dika gita dakenga, mija orohachimo. Indiba da·ode bilongen biaprango nibagenchimode buringrang dika, aro mane iano salantiti o·rokgipade nirokgipa dongjaenga. Maina iako biapsan mangmang nokkapna chong·atake tarigimin ong·kaia ine gimin indakede ong·kujamo. Jal·antete re·bae enjoy ka·e ronade dongkujenga manderangde. Uni gimin ripengrangmo, chingade ia biaponide da·on re·angpilaigenok, da·on re·angpilaimingna nokon chisa man·ode rest ka·e donggen. Indakemingna man·genchimode gipin changrango mesokataigen aro bachina anga re·na man·a, somoi man·a, somoi man·genchimode jedakeba maibatgen sikset ra·engba rimanggen. Indakemingna ia da·alni moko anga ia chima re·banaba anga aimoko sing·a. Indakemingna aimoko sing·a aganjok. Re·angdilbo ine aganani gimin re·badraijokmo. Da·alba manimang re·baengamo, manimang re·bagenchimoba, bisongnara song·achina arita dakgiparangara, nonimang jongmang dongani gimin, an·tangde re·badilaijok. Emang gital manderangko nikna sikani gimin, ia biaprang baditan bisongnade gital ong·a da·nangmo. Uni gimin da·alni moko iasan ong·aigenok. Telbia bye bye ne, dongchengna na·song sakantini iani video-ko niena.